NguZixolisile Maphondo, ikhaya liseNgqamakhwe. Ngokohlala ndihlala apha eCambridge, elokishini eMakhwenkweni. Ndinale ndawo kuthiwa kukwaNtu Chisanyama. So apha into endiyenzayo ndiyoja inyama madoda, ndipheke, neentloko zeegusha ziyafumaneka, mnqambula, yonke laa nto. Le ndawo ke xa kuloo event ithile ndiye ndibolekise ngayo, umntu aze nabo bantu bakhe ke afuna uza nabo, bahlale bonwabe beziphethele iziselo zabo. Kanti ke nalapha ngaphakathi ziyafumaneka iziselo ezalapha, kodwa ayonto ezime ngayo apha. Into ezime ngayo ukutya, into etyiwayo, inyama, siyapheka, senza ii-chips, yonke into. Njalo njalo. Uba ufuna ukwenzela umntana i-birthday party uyakwazi ukuza neento zakho nenze loo nto, uziphathele iinto zakho qha kuyabhatala madoda. Ngokuyenza kwam le ndawo bendineenjongo ezithi uphuhlisa ezi ndawo sihlala kuzo, ezi nto singaziboni kwezinye iindawo ezikude, zibe lapha kufutshane phakathi kwabantu, because iindawo ezinjengezi zinqabile, sizazi belungwini. Besifuna ke nathi sibonakale phakathi kwabantu uba noko bakhona abantu abanjengathi abamnyama abafana noZixolo, abakwazi ucinga benze, kubonakale uba noko indawo yabo ingayindawo ezawuatraktha ii-tourist. Qha ke ngoku apho ibetha khona ngoku athe amadoda kuba engaphangeli, kungafikeleleki kwezinye iminqweno. Sineminqweno emikhulu because njengangoku unqweno wam ndifuna le ndawo ibe kwenye kwi-5 years ezayo okanye 2 years, njalo njalo, ibe sekwenye ilevel enkulu kuze ii-tourists zakude zizolindisha apha. Qha ke ngoku siyabethakala kuba ke neenkxaso ezi zinqabile, and neminyango ke ngoku uba ngankqonkqoza kulo mntu afike ethethe elinye, ube ngaya apha naye ukhombisa kwenye indawo, ube ngaya ngapha ukhonjiswa ngapha, so ungade ufumane uncedo. Inkxaso yona iyadingeka, ingakumbi kumzontsundu, because kaloku sishiywe singenanto, singenamafa. So noba besinawo ke bengasinceda kwiimeko ezinje, kodwa ke zithi hayi norhulumente nokangenelela phose mane sivivaneni, because le ndawo njengoba ihayarishisa nje, nabantwana besikolo bayakwazi uba bazokwenza loo nto apha. Umzekelo, ikhona abafundela apha from Monday to Friday, so ithetha uba le ndawo isota nje into encinci ukuba ixhaswe, ibheke phambili. Ndiyacela ke, ndiyawugoba umnqwazi, ndiye urhulumente noko makavele madoda kule ndawo yaseCambridge. Le ndawo iyazidinga isponsa kakhulu, andithetheli mna ndedwa, baninzi abantu abasakhasayo abazamayo apha. Ethi umntu oseza kakuhle icima umlilo, koze semujonge utya kwakule nto, iyabetha ke loo nto leyo, koza kusetyenzwa nemisebenzi ayikho. Siplane loo nto uba mayiqhubeleke into yona, ibheke phambili. Xa asikwazi ude siyofikelela ke kwiimeko ezinjalo kuba ke intswelangqesho inqabile, and ke nabantu funeka ubathengisele ngemali nje encinci, because kaloku siyayibona nathi uba indawo lesihlala kuyo abanqabile abasebenzi, enqabile abantu abasebenzayo. So akwazi ke ngokutshaja imali othanda uzitshaja, funeka becingelwe nabo abathatha intweni. So ke urhulumente ngazangenelele, iziponsors zivele iimbambo zonke, ibeke ke iindawo zabantu endaweni phezulu, kwizinga eliphezulu. Ngethemba ke ngoba kuye kwakwazeka uba kuthetheke nam noko madoda, ndicinga uba iyabakhona into eyababhetele. Ndicinga uba iyabakhona into eyavela eliphoso nje lwangakanani na oopholo apha. Kweli thuba lesikolo aba ntwana abafunda bangamanesi, batreyinele uba ngamanesi from grade 10 to grade 12. So ke ngoku nabo baphuma kumakhaya ngamakhaya, abanye bathatha intweni, abantwana babe benomdla woqhubeleka, babheke phambili. Ii-uniform abanye bazidinga, babe benomdla woba bazongena bene-uniform bebonakala. So education naye xa enakho
angake avele akaphose loo nto kowanda. So uba kuyenzeka ke ingase kwenzeke nyhani ke baxhaswe ngento ezithile, equipment zininzi into abazifunayo, noba ndizimenishinanga kona zininzi into abazidingayo. Bayangena ke apha from Monday to Friday. So u-education ndiyamcela naye aphose noba ingakanani, akunideki into ibe ngakanani. Akunideki into ithi ibe ngakanani, into nje encinci noko yabo wenza umahluko kakhulu. Molweni bahlali, sise-Cambridge eli xesha ephase 1 East London kwabantu iTshisanyama. Iphethwa irana nguzigcwelisile, i-small business ezakhulayo edinga ii-sponsors neenkxaso. Zininzi ke iiprojekthi ezikwapha eCambridge, nje sidinga nje ii-sponsors nenkxaso nephathisana, ingakumbi ke sizokwazi ukuphatha injabulo yabantwana, ayonjabulo ii-drugs ebantwaneni, ukuze bazofumana umsebenzi kufuneka iprojekthi. Uba sinofumana ii-sponsors kufuneka iprojekthi, kuzophetha ii-drugs apha elokishini, kuphele yonke enye into, sizokwazi wonke umntu abe free, umsebenzi unqabile. So kufuneke ngoku uzenzele sibele inkxaso kwi-sponsors nakwiiprojekthi ezikhoyo, sisixhase nakwintoni na silapha eTshisanyama. Uyazama utata lapha ungandlela zonke, sicela impathiswano. Enkosi.